Good morning, everyone. I am Dr. Mohammad Sirajul Faisi, Assistant Professor, Department of Chemistry, Langat Singh College, Muzaffarpur. Today in this video, I am going to explain about sucrose. So, what is the structure of sucrose? How you determine the structure of sucrose? We will discuss in this video. First, look at this structure. You see, this is 6-member ring and this is 5-member ring attached with these oxygens. Just keep it in your mind. There are 4 OH group in this ring and there are 4 OH group in this ring. Total 8 OH groups. This is glucose unit and this is fructose unit. This is alpha D glucose unit. This is beta D fructose unit. And this linkage is glycosidic bond alpha 1 and beta 2. Just remember this structure before determination of structure of sucrose. So sucrose contains one 6-member ring and one 5-member ring. 5-member is fructose and 6-member is glucose. And glucose and fructose attach each other with this glycosidic linkage from alpha 1 positions and beta 2 positions. Okay. Now come to the next point. We know sucrose is a simple carbohydrate and this is a disaccharide. Now, structure of sucrose. From elemental analysis and molecular weight determination, molecular formula of sucrose is carbon 12, hydrogen 22, O11. एलिमेंटल एनालिसिस से एंड मोलिकुलर वेट के डिटर्मिनेशन से हमें पता चला कि सुक्रोज का मोलिकुलर फार्मूला कार्बन 12 हाइड्रोजन 22 O11 होता है. नाउ सेकेंड पॉइंट, सुक्रोज अंडरगोज रिएक्शंस with acetic anhydride in presence of sodium acetate. It gives sucrose octaacetate. This reactions indicates that there are 8 hydroxyl group present in sucrose at a different carbon atom, because you know sucrose is a stable compounds. One carbon cannot accommodate 2 OH groups. So sucrose contains 8 hydroxyl group. सुक्रोज एसिटिक एनहाइड्राइड और सोडियम एसीटेट के साथ रिएक्शन करके सुक्रोज ऑक्टा एसीटेट बनाता है. ये इंडिकेट करता है कि सुक्रोज के स्ट्रक्चर में 8 हाइड्रोक्सी ग्रुप है जो डिफरेंट कार्बन पर है. नेक्स्ट पॉइंट, सुक्रोज अंडरगोज हाइड्रोलिसिस. इट गिव ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज इन इक्वल अमाउंट्स. दिस इंडिकेट्स दैट sucrose is a disaccharide and contains glucose unit and fructose unit, because you know that monosaccharide undergoes hydrolysis, no reaction occurs. Disaccharide undergoes hydrolysis, give 2 products, and trisaccharide undergo hydrolysis, give 3 products. So this reactions indicates that sucrose has 2 यूनिट ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज. सुक्रोज का जब हाइड्रोलिसिस करते हैं तो ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज मिलता है. ये इंडिकेट करता है कि सुक्रोज के पास ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज यूनिट है और ये डाइसैक्राइड है. नेक्स्ट, सुक्रोज डज नॉट अंडरगो फैनिंग टेस्ट, डज नॉट रिएक्ट विथ टॉलेंस रिएजेंट, डज नॉट फॉर्म ओसाजोन or phenylhydrazine reactions. This indicates that the carbonyl group is not free in sucrose. Means both monosaccharide
and their carbonyl group is engaged in bonding. सुक्रोज टॉलेंस रिएजेंट के साथ रिएक्शन नहीं करता है, फेलिंग सॉल्यूशन के साथ रिएक्शंस नहीं होती है, फिनाइल हाइड्रोजन के साथ कोई रिएक्शंस नहीं देता है। ये इंडिकेट करता है कि इसके जो कार्बोनाइल ग्रुप है वो किसी बॉन्डिंग में इन्वॉल्व है, दैट्स वाई इट इज़ नॉन रिड्यूसिंग सुक्रोज। Now next point, sucrose undergo reaction with dimethyl sulfate. It gives octamethyl sucrose, and further on hydrolysis it gives another product. So formation of octamethyl sucrose, and on further hydrolysis two product is formed. You see these two product, 2,3,4,6 tetramethyl d-glucopyranose and 2,3,4,6 tetramethyl d-fructofuranose, maybe alpha and beta, still we don't know, alpha and beta still we don't know. So these products on hydrolysis with octamethyl sucrose indicate that the sucrose unit contains 6-member ring and 5-member ring, means pyranose structure and furanose structure, and it's bind together at the positions of carbon 1 and in furanose in position of carbon 2. इस रिएक्शन से कि जब सुक्रोज मिथाइल डाइमिथाइल सल्फेट के साथ रिएक्शंस करता है तो ऑक्टा मिथाइल मिथॉक्सी सुक्रोज बनाता है। इसके हाइड्रोलिसिस से ये जो दो प्रोडक्ट मिलते हैं, एक का नाम 2,3,4,6 टेट्रामिथाइल डी ग्लूकोपाइरानोज है, सेकेंड 2,3,4,6 टेट्रामिथाइल डी फ्रक्टोज है। ये इंडिकेट करता है कि पाइरानोज स्ट्रक्चर एंड फ्यूरानोज स्ट्रक्चर combined together at carbon 1 and carbon 2 positions. Now next point, sucrose undergo reactions in the presence of maltase give alpha glycosides, and sucrose undergo invertase enzyme and beta fructofuranocide. So in presence of maltose, it contains alpha glycosides. So this reaction indicates that because this reaction is very specific for alpha glycoside maltase enzyme, and invertase enzyme does not touch alpha fructofuranocide, only beta fructofuranocide. Maltase enzyme not touch the beta glucosides, only alpha glucosides. So ये दोनों enzymes से पता चलता है कि ये enzyme स्पेसिफिक है कि जिसके पास अल्फा ग्लाइकोसाइड्स होगा वही रिएक्शंस देगा। इसका मतलब है सुक्रोज के अंदर अल्फा ग्लाइकोसाइड लिंकेज है, और इन्वर्टेज एंजाइम ये स्पेसिफिक है कि ये सिर्फ बीटा फ्रक्टोफ्यूरानोसाइड को ही रिएक्शंस करता है जिसमें बीटा फ्रक्टोफ्यूरानोसाइड स्ट्रक्चर हो, मीन्स ये लिंकेज हो। सो ये दोनों एंजाइम ये दो स्पेसिफिक बॉन्ड्स को प्रेजेंट होने का इंडिकेट करता है, मीन्स कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज यूनिट जो अटैच हैं वो अल्फा और बीटा लिंकेज है, अल्फा ऑफ ग्लूकोज एंड बीटा ऑफ फ्रक्टोज। सो
दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज. नाउ हम लोग कुछ सिंपल बातें कर लेते हैं कि sucrose react with acetic anhydride in the presence of sodium acetate to form sucrose octaacetate. This indicates that presence of 8 hydroxyl group in sucrose molecule. Since sucrose is a stable compound, the 8 hydroxyl group must be present on separate carbon atom. We know that. You see, this is the structure: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hydroxyl group. React with acetic anhydride, it gives 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sucrose octaacetate. Again, on hydrolysis with acid or enzyme, sucrose give equal part of D-glucose and D-fructose, which thus constitute the two monosaccharide unit of sucrose. You see, the sucrose on hydrolysis give glucose and fructose. Sucrose neither react with phenylhydrazine nor reduce failing solutions, indicating that carbonyl group of the both monosaccharides involved in the linkage carbon 1 and glucose and carbon 2 in fructose. This is carbon 1 and carbon 2 of fructose. You see, carbon 1 and carbon 2 of fructose. Sucrose is hydrolyzed by maltase but not by emulsine, thus indicate the alpha D glucose unit. This is alpha D glucose unit because this maltase is very specific enzyme. Now, sucrose react with dimethyl sulfate in alkaline solution to form octamethyl sucrose, which on hydrolysis yield a mixture of 2,3,4,6 tetramethyl D-glucopyranose and 1,3,4,6 tetramethyl D-fructofuranose. The formations of these compound indicates that the glucose unit in sucrose has a pyranose form, 6-member ring, and fructose unit the furanose form, 5-member ring. You see, already I have discussed this one. Here, after dilute HCl and hydrolysis, you will get these two products. The entities of this product is demonstrate that the glucose portion is a pyranoside and other fructose portion is furanoside. Now, you see the sucrose undergo dimethyl sulfate reactions in the presence of base octamethyl sucrose form, and on hydrolysis same product is formed. Sucrose is also hydrolyzed by an enzyme TECA invertase, thus indicate that beta D fructofuranose unit in sucrose. So already discussed. So conformations of sucrose. The structure of sucrose has been confirmed by the several physical and chemical methods. This is the structure of sucrose. And sucrose structure has been confirmed by X-ray analysis. So this is the X-ray figure of sucrose. You see, this is linkage. Now last, periodic oxidation confirms the structure of sucrose by following reactions. When sucrose is treated with 3 moles of periodic acid, 1 mole of formic acid and 1 mole of tetraaldehyde are formed. You can see here. The latter compound on oxidation with bromine water followed by acid hydrolysis yield the mixture of glyoxylic acid, glyceric acid and hydroxypyruvic acid. तो आप ये देख रहे हैं कि जैसे ये सुक्रोज है, इसका परायोडिक एसिड के साथ करते हैं तो ये 3 मॉलिक्यूल परायोडिक एसिड को यूज़ कर लेता है. एक तो यहाँ से कार्बन निकल के आपका फॉर्मिक एसिड बन जाता है, उसके बाद ये प्रोडक्ट बनता है. इस प्रोडक्ट को फिर फर्दर ऑक्सीडेशंस कराते हैं ब्रोमीन वाटर में, तो आपको 3 कंपाउंड मिलते हैं, ग्लायोक्सिलिक एंड ग्लाइसेरिक एंड हाइड्रोक्सीपायरुविक एसिड. ये फ्रैगमेंट्स ये इंडिकेट करता है कि सुक्रोज का स्ट्रक्चर ऐसा. सो दिस इज द फाइनल स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज. जस्ट लुक इट कि अल्फा डी ग्लूकोज glycosidic linkage alpha 1 and beta 2 position and beta D fructose. So glucose unit attached with the fructose unit with this linkage. Hope this video will be helpful to you for the preparations of exams. Thank you for watching my video. If you like, then subscribe it and share it with your friends.